نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، إمام المتقين، سيدنا وإمامنا وقدوتنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم أجمعين، أما بعد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والشكر لله. Sama-sama kita ucapkan ke hadratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat dan salam tidak lupanya juga kita ucapkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kemudian daripada itu, maka marilah kita bersama-sama meneruskan pengajian kita pada hari ini. بسم الله الرحمن الرحيم. فصل في بيان أحوال الأنبياء عليهم الصلاة والسلام وغيرهم من الخوف. Ini suatu pasal pada menyatakan segala kelakuan anbiya, para nabi-nabi alaihimussalatu wassalam, dan hal malaikat dan sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dan tabi'in dan yang lain daripada mereka itu di dalam takut mereka itu akan Allah Ta'ala. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, روت عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا تغير الهواء وهبت ريح صائفة يتغير وجهه ويقوم ويتردد في الحجرة ويدخل ويخرج. كل ذلك خوفا من عذاب الله. Artinya, menceritakan oleh Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah beliau apabila berubah hawa dan berhembus angin amat keras, maka berubah mukanya dan berdiri ia dan berulang-ulang ia berpagi. Berulang-ulang ia pergi dan datang di dalam rumahnya itu, dan masuk dan keluar ia daripada rumahnya itu. Adalah sekalian demikian itu sebab ia takut daripada siksa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca suratul Haqqah, maka lalu ia pingsan sebab takut akan Allah Ta'ala. Dan adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila masuk ia di dalam mengerjakan sembahyang, maka didengar oleh orang akan suara yang gentar di dalam dadanya itu, seperti bunyi periuk yang menggeluguk di atas api itu. Menggelagak di atas api. Dan ada Nabi sallallahu alaihi wasallam melihat akan rupa Sayyidina Jibril alaihissalam di dalam negeri Makkah, lalu pingsan ia karena haibah ia akan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan bersabda ia dengan katanya, "ما جاءني جبريل قط إلا وهو يرعد خوفا من الجبار." Artinya, tidak datang akan daku Jibril alaihi salam sekali-kali melainkan ia itu gentar sebab takut ia akan Allah Ta'ala yang bersifat dengan Jabbar. Dan kata setengah ulama adalah tatkala itu, tatkala nyata atas iblis murka Allah Ta'ala akan dia, dan jadi ia kafir sebab tiada mau sujud ia akan Adam alaihissalam. Padahal adalah iblis itu beberapa ribu tahun berbuat ibadah akan Allah Ta'ala di dalam langit beserta dengan malaikat. Maka menangis Jibril alaihissalam dan Mikail alaihissalam. Maka firman Allah Ta'ala bagi keduanya itu, "Mengapa kamu berada berdua menangis?" Maka sembah keduanya itu, "Ya Rabb, hai Tuhanku, siapa yang sentosa daripada murkamu?" Maka firman Allah Ta'ala bagi keduanya itu, "Bagai beginilah kami jadikan akan kedua kamu itu, maka jangan sentosa kedua kamu daripada murkaku, daripada siksaku, yakni sugianya kamu takut akan daku." Nah, jadi semakin kuat iman seseorang, semakin takwa seseorang itu kepada Allah, semakin takut kepada Allah. Jangan kita merasa selamat, jangan kita merasa aman. Maka hendaklah kita itu ada tarus kekhawatiran-kekhawatiran kalau-kalau Allah Ta'ala murka dan dicelakaakannya. Kekhawatiran itu dibuktikan dengan banyaknya takwa kepada Allah, dengan banyaknya menangis, dengan banyaknya menyesal, dengan banyaknya bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena bagi Allah Ta'ala sakahandaknya. Ada orang nang ribuan tahun sudah beribadat, pimpinan lagi bagi malaikat, yaitu iblis. Iblis ribuan tahun beribadah dengan kepada Allah. Pangkatnya di sisi Allah tinggi, diangkat menjadi kepala seluruh malaikat. Apalagi kepala seluruh malaikat. Ibadahnya sudah ribuan tahun. Bahkan dikatakan tidak ada satu tempat di bumi ini yang dilewati oleh iblis itu untuk sujud kepada Allah. Jadi kadada tempat nang kada pernah diulah tempat sujud oleh iblis itu kepada Allah. Daripada saking paibadahnya, takuliling dunia ini bakas iblis itu dah sujud lawan Tuhan. Orangnya ahli ibadat, pangkatnya hebat, tetapi Allah menghendaki bahwa iblis itu adalah musuhnya Allah, maka dirubah Allah iblis itu. Nang asalnya taat, asalnya menurut, asalnya ahli sujud, dengan satu perkara iblis itu kada maasi, yaitu sujud kepada Nabi Adam, maka dicabutlah keimanan iblis dan menjadi musuh Allah Ta'ala. Nah, melihat keadaan iblis nang kaya ini, lalu malaikat Jibril dan Mikail menangis. Ujar Allah Ta'ala, "Jibril dan Mikail, kenapa jadi menangis?" Ujar Jibril dan Mikail, "Kami takutan lawan pian. Jangankan kami, Ajazil," kan asalnya Azazil iblis. "Ajazil itu nah sudah jadi kakasih pian, sudah nang bapangkat tinggi di sisi pian, sudah menjadi udah ahli ibadah nang luar biasa, tatapi pian kada katuju, pian murka, seketika itu inya menjadi musuh atau pian nang, pian orang apa, pian murkai inya." Nah, jar Tuhan, kaitu pang jaka bahasa kita, aku gin kawa, nah nitu lihat nih, ikam gin kawa badua, ikam badua ni gin kawa kuulah nang kaitu. Makanya jangan marasa salamat, jangan marasa aman, handaklah ada perasaan takut lawan aku, jar Tuhan. Nah, jadi kita nih misalnya ditakdirakan Allah sudah maibadat, menuntut ilmu, ya memang di saat ini jalan baik. Kita ditakdirkan Allah menuntut ilmu, beribadat, menjauhi maksiat, alhamdulillah. Di saat ini kita memang di jalan yang baik, Allah memperbuatnya. Tetapi akan datangnya belum tahu. Akan datangnya apakah bertambah nang baik-baik ini diberi Allah, atau dicabutnya, maka celaka. Oleh karena itu, maka hendaklah ada perasaan takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala tadi. Jangan merasa aman tadi. Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atika. Ya telah di dalam tahiyat ya lah dibuat. Di dalam tahiyat akhir dibuati doa itu supaya minta kepada Allah agar tetap hati di dalam agama nang diridai Allah dan ketaatan kepada Allah. Nah, itu bukti takutan ngarannya. Kita berdoa tuh supaya minta tetapkan kepada Allah, supaya ditetapkan Allah hidup nih dalam agama, di dalam taat. Itu sudah tanda takutan lawan Allah kalau-kalau dirubah Allah menjadi nang kada baik. Nah, takutan itu tadi itu disuruh dan syarat handak selamat. Syaratnya handak salamat harus ada rasa takut kepada Allah dan banyak, di dalam pembuktian banyak bertaubat, banyak berdoa supaya ditetapkan Allah, supaya mendapatkan keselamatan dan kebenaran di dalam kehidupan dunia sampai ke akhirat. Rasulullah tah nang udah dijamin oleh Allah Ta'ala. Rasulullah nang sudah nyata-nyata diselamatkan Allah. Itu gin sidin takut lawan Tuhannya luar biasa. Nya kaya itu pang orang nang baakhlak lah. Kada nang semantang-mantang itu diperhatikan, dijamin, diistimewakan, lalu sekahandak atau besombong-sombong, kada. Semakin Nabi itu dijamin, semakin Nabi itu dekat dengan Allah, semakin perasaan sidin takutan kepada Allah. Semakin waspada sidin kalau-kalau dapat murka Allah. Padahal itu kada mungkin karena sudah dijamin oleh Allah. Itu akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan itu menunjukkan bersihnya hati Rasulullah. Kada sama sekali sombong, kada ada sama sekali ujub, kada ada sama sekali merasa angkuh dan hebat hati. Nah, jadi semakin hebat para nabi-nabi, malaikat, ya itu jua takutanan kalau-kalau nih nang sudah diberi Allah Ta'ala kenikmatan ini nah diubah pulang. Namun takutan tuh lalu karena takutan kalau diubah Allah, kalau nang bakas di jalan nang bagus berubah, dirubahnya menjadi kada bagus, makanya minta banar lawan Allah supaya ditetapakan, bahkan ditambah-tambah lawan Allah. Itu nang diminta. Dan kata Abu Darda radhiyallahu anhu adalah Nabi Ibrahim alaihissalam apabila masuk di dalam berbuat sembahyang, didengar suara di dalam dadanya seperti periuk yang menggalgak-galgak di dalam daripada perjalanan 1 mil. Sebab takut akan Allah Ta'ala. Kadangaran galiduk dada tu nah. Kan kaya itu kalau rajin bila urang katakutanan tuh, woi, racap, becapat detak jantung tuh. Nah, daripada merasa banar tah. Kenapa? Karena orangnya dekat banar dengan Allah. Dan kata Mujahid rahimahullahu ta'ala adalah Nabi Daud alaihi salam 40 hari di dalam sujudnya tidak mengangkatkan ia akan kepalanya, serta ia menangis hingga tumbuh rumput daripada air matanya menutup rumput itu akan kepalanya. Maka ketika itu firman Allah Ta'ala baginya, "Ya Daud, aja'i'un anta fatut'amu am dham'anu fatusqa am 'arin fatuksa. Fatahiba nahbatan hajal 'uda fahtaraqa min jawfihi, thumma anzalallahu ta'ala alaihi taubata wal maghfirata. Faqala, ya Rabbi ij'al khati'ati fi kaffi, fasarat khati'atuhu fi kaffihi maktubatan. Fakana la yabsutuhu, fakana la yabsutu kaffahu li ta'amin wala li syaribin wala li ghairihi illa ra'aha fi kaffihi fabakkathu." Artinya, hai Daud, adalah engkau lapar, jar Tuhan, maka diberi makan akan dikau. Atau engkau dahaga, maka diberi minum akan dikau. Adakah engkau bertelanjang, maka diberi pakaian akan dikau. Maka ketika itu sangat ia menangis akan tangisan dengan suaranya yang lanjut, artinya nang lawas. Maka jadi kering kain yang dekat di dalam, di dadanya. Maka lalu terbakar daripada sebab panas di dalam dada, di dalam perutnya itu. Kemudian menurunkan Allah Ta'ala atasnya akan taubat dan maghfirah. Maka sembah ia jadikan olehmu, ya Tuhanku, akan kesalahanku itu di dalam telapak tanganku. Maka jadilah kesalahannya itu disurat di dalam telapak tangannya itu. Maka adalah ia tidak membuka telapak tangan itu karena makan makanan dan karena minum minuman dan lainnya, melainkan melihat ia akan dia, maka lalu ia menangis sebab takut akan Allah Ta'ala. Ini kesalahan para nabi itulah, kada salah kaya kita nih pang. Ini hati-hati kita. Para nabi itu maksum. Para nabi itu maksum, artinya kada sedikit maksiat. Tapi napa ini dianggap salah? Kesalahan para nabi itu nang kada kaya kita. Kita kan makruh kan? Kita makruh lah. Jangan nabi, wali aja dah, wali. Kita makruh, kada apa-apa lagi makruh tuh. Karena arti makruh itu bila digawi kan, bila digawi kada sing dosa. Kada berdosa. Tapi bagi wali, rasa salah tak makruh tuh. Rasa jahat banar pandangan sidin bila tagawi sidin. Nah, para nabi makinnya, para nabi itu makinnya. Nang bagi kita tuh baik banar, itu mungkin aja bagi para nabi lagi merasa salah lawan Allah. Kelasnya tuh berbeda. Nang kaya orang sugih kita lawan orang nang sederhana aja hidup tuh. Kita ini memakai baju, misalnya orang nang sederhana misalnya. Orang nang sederhana, hidupnya kada sugih ta. Hanyar nukar baju, larang bajunya, nang ditukarnya nih. Misalnya sajuta nukar baju, umanya mamakainya tuh himung banar, bangga banar, karena larang bagi inya. Inya kan kada sugih, lalu nukar nang sajuta tadi rasa himung banar, rasa bangga banar. Bagi orang nang sugih pang, kaitulah mamakainya, nukar kada. Kada. Nang sugih belum jadi kebanggaan, nang sajuta tuh belum. Bisa hagan maumpani hayam aja lah higa rumah. Nukar baju kaos sajuta. Bagi nang miskin, wah, itu hagan nang ke acara-acara, ke tempat-tempat nang hebat. Karena dianggapnya itu hebat, karena sesuai keadaan hartanya. Tapi bagi nang sugih, sajuta hagan umpani hayam, hagan jalan-jalan higa rumah aja, barisi apa kah, mamutiki rumput kah. Karena nilainya, kedudukannya, hartanya banyak. Jadi kadada artinya nang kaya itu. Nah, kaya itu jua kelasnya para nabi dan kita nih. Kalau nang kaya kita nih tagawi nang haram-haram tu kadada, buhan nabi-nabi tu kadada. Tagawi nang haram-haram tu kadada. Contoh aja Nabi Adam lah. Tamakan buah kuldi. Tamakan buah kuldi. Kada ingat. Sidin dilupaakan Allah. Dilupaakan Allah Ta'ala. Ujar Tuhan lah, jangan baparak. Nah, di waktu Nabi Adam lawan Datu Hawa tu di surga, jangan baparak lah di pohon ini nah, jangan dimakan pulang buahnya. Dilupaakan Allah, Nabi Adam tadi, pasan Allah tadi, tang ada baparak ka pohon situ, mamakan pulang. Jaka mamakannya sampai ka parut, ini kada, sampai di tenggurukan aja nah. Iya tu maka Nabi Adam disuruh turun oleh Allah ka dalam surga, dari surga ka dalam bumi ini. Nah, mun kita pang lupa kaya itu bulan puasa tuh. Allah Ta'ala menyuruh kita apa bulan puasa? Jangan makan, jangan minum, kaya itu lah. Lalu kita lupa, kada ingatan. Lalu makan dua piring, makan nih udah. Dua piring. Banyunya tih dingin secangkir, banyu putih nih sabutul. Mariga, mantagui riga misalnya. Lalu bini marawa, ujar bini, ujar bini, apa nih pina mariga? Ya, aku nyaman untuk makan, nyaman banar. Nah, jar bini kada puasa, astagfirullahaladzim. Puasa aku lah bujur nah. Kaya apa? Kada apa-apa. Kada batal ya, karena kada puasa, karena kada ingatan, lupa, kada berdosa. Nah, bagi kita kada apa-apa, tapi bagi para nabi nang disayangi Allah Ta'ala, nang tingkatannya jauh lebih hebat daripada kita, ya merasa tasalah. Karena kedudukannya hebat. Hebat. Nah, jadi kita harus kaya itu dahulu. Dasarnya tuh, kelas kita jangan menyalahkan kelas orang nang di atas-atas jauh dari kita. Kaya kita baisi kuitan, kita nih baisi kuitan, kita baisi urang tua, kuitan orang tua tuh lah. Bakalahi sidin badua laki bini, jangan malawanakan. Kalau pang misalnya abah manampar uma, pang ada saurang manampar abah pulang. Jangan malawanakan, paling manyabar, jangan bah, jangan ma. Jangan bah, jangan ma, kaya apa nih kan, jangan kada boleh, badamai aja kan, kaya itu aja paling ditahan, nah dihalat kah diapa kah. Jangan dilawanakan, katulahan. Apa nya manampar uma ku ti, jar nang kuitan, aku ni yang siapa? Jar nang abah nih maka ditampar nah abah. Nah, itu bahaya jua. Sama lawan orang tuh misalnya ulama pada ulama berdebat atau kada cocok. Kada cocok sama ulama pada ulama, kita jangan malawanakan. Kalau pang misalnya ulama ini babual lawan ulama ini, lalu kita malawanakan, umpat jua manyambati ulama ini, manyumpahi ulama ini, jangan. Jangan, badiam aja kita. Karena bagi orang-orang nang hebat itu, andai kata salah lawan Allah tuh mudah aja dapat keampunan karena ibadahnya banyak. Kemudian sidin rancak apa rajin bertaubat. Kemudian pulang sidin jaka ibarat tuh di dalam urusan agama banyak perjuangannya. Gampang dapat keampunan Allah, saurang maka handak. Jadi jangan. Sidin kada cocok di bidang sini, tapi di bidang sini cocok. Ya, terkadang ada ulama itu kada cocok dengan ulama ini, melihat ulama ini memakai misalnya perkara nang kada bisa diumpati oleh orang biasa, tapi bagi orang nang ulama ini kada masalah, itu bisa. Lalu sidin si ulama ini menyalahkan kepada ulama itu, kenapa jadi kayak itu, kenapa? Nah, supaya pengikut ini, orang nang di bawah ini jangan mengupati itu. Bisa. Ini tujuannya bukan menghinakan, menjelikan ini karena nafsu, tapi untuk mengamankan ini. Jaka kaya urang telah kita melihat misalnya kakanakan di timukan handak taranjah sapida motor, kita melihat, kita tinjak kakanakan itu. Pada jahirnya kita ini menyiksainya pang, meninjak, namun pada tujuannya meninjak inya tapi menyelamatkan dari kematian nang itu dan menyelamatkan daripada orang itu membahayakan orang. Kada apa-apa. Nah, jadi Nabi Daud itu berapa 40 hari sidin menangis sujud lawan Allah kada sing bangkitan daripada sujud, menangis saja sidin, minta ampun lawan Allah sampai-sampai rumput tumbuh di sekitar sidin sujud daripada bakas banyu mata sidin toh, lalu subur tanah toh, sampai timbul rumput tumbuhan. Lalu disambat Tuhan pulang, jar Tuhan, ikam Daud ai lapar, kubari makanan. Ikam minum, kubari. Ikam haus, kubari minuman. Ikam kada bapakaian, kubari jua pakaian. Artinya tuh, di mana kuhidupakan, mana diciptakan Allah, mana dicukupi Tuhan pulang, maka menggawi ha lagi nang kurang pantas, makin manangis Nabi Daud. Kan kaya kita tuh lah mamadahi bisi anak atau murid. Bapak-bapak maungkai kebaikan, tapi tujuannya hagan supaya inya sadar. Itu kada apa-apa. Uma itu ikam nih talalunya lawan aku, maka kada maasi apa jarku, maka ikam lapar kubari makani. Minum kubari apa? Kubarii. Baju pakaian kutukarakan. Duit kubarii. Garing kuubati. Samuaan sudah kuparhatiakan, maka ikam kada maasi ha lawan aku lah. Nah, aturannya nang paham tuh menangis banar tuh menyesal. Karena kababaikan nih kuitan atau urang lain tadi, maka saurang durhaka. Aturannya tuh menangis banar daripada malunya tah bagawian nang kada baik-baik. Tapi wahini sadikitannya nang kaitu, nang baparasaan kaitu sadikitannya. Bahkan salah tafsir inya. Bah jar, nah, kada ikhlas kalinya babuat jasa. Kada ikhlas, basasambat kalinya kabaikan-kabaikan. Nah, urang menyambat ini nang kada ikhlas itu, nang apa ngarannya, kada bulih menyambat, tujuannya untuk minta agungakan saurang, minta puji dan minta sanjung kepada saurang. Kita misalnya bababari, nah, kita perhatikan orang, lalu kita sambati, "Eh, ingat haja kalo semalam kubari, ingat haja kalo ikam waktu kada bisi rumah kuulahakan, waktu garing kuubatiakan, waktu kada handak sakulah kuungkusiakan, waktu ikam sangsara kubantu, ingat haja kalo." Ini ingat ai, nah lah ingat, jangan macam-macam nah, mun ikam ingat nah itu lah, ingatakan apa jarku haja. Bila motorku tu basuhakan, nah, misalnya. Tu rumahku tu nah sikatakan. Usahakan, nah kok itu kada boleh. Maungkit-ungkit kebaikan tapi tujuannya dunia, itu membatalkan kepada sedekah dan perhatian tadi. Tapi kalau maungkit-ungkit kebaikan tujuannya untuk orang ini kembali kepada nang baik atau apalagi kepada supaya bersyukur lawan Allah supaya baik, nah ini disuruh, bagus kayak ini. Tapi kalau untuk kepribadi nafsu kita aja, batal kena pahala sedekahnya, batal pahala perhatiannya itu. Lalu jar Nabi Daud, "Ya Allah, coba pang anu akan tulisakan di tangan ulun nih apa-apa kasalahan ulun lawan pian. Kasalahan ulun lawan pian nih apa-apa, ulun handak tahu nah, nyaman bataubat lagi, nyaman minta ampun lagi." Lalu diberi Tuhan tulisan di tangan Nabi Daud tadi, kasalahan-kasalahan. Tapi katakan, bukan kasalahan nang kaya kita jadi maksiat, ini kasalahan kakurang patut bagi urang nang bapangkat kaitu haja dah. Kurang patut bagi urang nang bapangkat mulia, kaitu haja. Bukan maksiat nang kaya kita lain. Ada sakalinya di tangan Nabi Daud. Nah, maka tulisan itu nampak di tangan Nabi Daud. Makanya sidin bila handak makan taliati tulisan, supan kada jadi makan. Bila handak minum, taliati tulisannya, supan kada jadi minum. Karena ini urang sifat hayanya tinggi, malunya lawan Allah nang baik banar saurang maksiat, lalu kada tagawi. Kada, lalu apa? Lalu malu pulang maambil nikmat nang dari Allah. Karena ini nah saurang ni marasa salah banar lawan Tuhan. Nabi Daud. Jadi ingat-ingat itu penting lah bagi kita, kaina bahaya. Pabilanya kita para nabi, para rasul, mereka itu maksum. Jangan sama sekali kita mendengar salah itu lalu menganggap kayak kita salahnya maksiat macam-macam, kada. Lain. Itu kada layak bagi orang nang pangkatnya sehebat itu. Tapi kalau kita, Bang, oh, kita mungkin jadi ibadat, masih ada, masih jadi ibadat nang kaya itu. Masih kada merusak lagi. Dan pada suatu riwayat adalah Nabi Daud alaihissalam, kemudian daripada itu tidak ia mengangkatkan kepalanya ke langit sampai matinya sebab malu ia akan Allah Ta'ala. Makan kada tapi kawa, minum kada tapi kawa, daripada saking kada nyamannya hati tu gara-gara saurang tagawi nang kurang pantas tadi kepada Allah Ta'ala. Sampai kapalanya sidin kada kawa, kada wani maangkat nah, daripada malunya, supannya lawan Allah. Padahal berapa sudah taubatnya, berapa lawas sidin bertaubat sudah, dan nyata-nyata aja tuh Tuhan maampuni sudah. Ya tuh tetap perasaan malu itu ada lagi lawan Allah. Itu urang nang baakhlak tinggi, nang baakhlak mulia. Dan kata Yahya bin Katsir rahimahullah ta'ala, telah datang akan aku al hadis yang menceritakan hal Nabi Daud alaihissalam itu, bahwasanya apabila berkehendak ia akan menangis atas dirinya, maka berhenti ia dahulu daripada demikian itu 7 hari, 7 hari. Padahal ia tiada makan dan tiada minum dan tiada hampir kepada istrinya. Maka apabila ada ia dahulu daripada demikian itu sehari, maka keluar ia baginya ke padang, kepada padang, maka menyuruh ia akan anaknya Nabi Sulaiman alaihissalam memanggil dengan suara yang keras akan segala manusia yang di dalam negeri dan segala manusia yang dikelilingi negeri itu, maka akan segala binatang yang dalam rimba dan akan segala yang di dalam gua dan bukit dan akan segala binatang yang di atas bukit dan segala binatang yang di dalam hutan, maka menyuruh ia dengan katanya, "Ala man arada an yasma'a nauha Dauda ala nafsi falyati." Artinya bahwasanya barang siapa berkehendak bahwa mendengar menangis Nabi Daud atas dirinya, maka hendaklah ia datang kepada tempat padang itu. Kenapa jadi kayak itu ya? Untuk menyaksikan bahwa bertaubatnya, minta ampunnya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minta saksikan kepada makhluk-makhluk tadi dalam taubatnya itu tadi. 7 hari sidin, bilanya sudah nang kaganangan tasalah tu, bila kaganangan kasalahan pang. Nah, baistilah sidin, dan 7 hari hanyar ampih pulang. Nah, daripada malunya, daripada takutnya kalau disiksa, diadab Allah Ta'ala, padahal kada mungkin lah para nabi-nabi itu, tetapi daripada saking hebatnya sifat takutnya para nabi itu dan malunya kepada Allahnya luar biasa. Maka datanglah sekalian manusia dan berhimpun kepada padang itu, dan datang segala binatang yang liar daripada hutan kepada padang itu, dan binatang yang buas daripada tempatnya kepada padang itu, dan datang segala binatang yang melata daripada segala bukit, daripada segala pihak bukit itu kepada padang itu, dan datang segala burung daripada segala sarangnya kepada padang itu, dan segala laki-laki dan segala perempuan yang tersembunyi di dalam rumahnya itu kepada padang. Maka datang Nabi Daud alaihissalam itu kepada padang itu, hingga naik ia ke atas mimbar dan mengelilingi dengan dia oleh umat Nabi, oleh Bani Israel, dan tiap-tiap satu kaum atas pihaknya berkeliling dengan dia. Dan adalah Nabi Sulaiman alaihissalam di atas mimbar pada pihak belakangnya. Maka masuk Nabi Daud alaihissalam memuji Allah Ta'ala Maka gempar mereka itu sekalian menangis dan berteriak dan bertitik air mata. Kemudian maka ia menyebutkan surga dan neraka dan barang yang di dalam keduanya. Maka mati beberapa binatang yang melata dan mati beberapa binatang yang liar dan mati beberapa daripada manusia dan mati beberapa daripada binatang yang buas. Kemudian maka masuk ia menceritakan kelakuan haru-hara kiamat dan menangis ia atas dirinya, maka mati pula beberapa daripada tiap-tiap jenis daripada yang tersebut itu. Maka tatkala Nasr melihat Nabi Sulaiman alaihi salam itu akan beberapa banyak yang mati itu, maka berkata ia, "Hai bapakku, telah engkau hancurkan hati orang yang mendengar itu, dan beberapa yang telah mati daripada kaum Nabi Israel, Bani Israel, dan mati daripada binatang yang liar dan binatang yang melata." Maka masuk ia membaca doa. Maka ketika ia menyuruh oleh setengah daripada ahli ibadah Bani Israel dengan katanya, "Hai Nabi Allah Daud, telah engkau segerakan dengan orang yang menuntut akan pahala itu mendekati akan Tuhan mereka itu." Maka tatkala itu tersungkur Nabi Daud alaihi salam, pingsan pada hal tiada ia sadar dirinya. Maka tatkala melihat Nabi Sulaiman alaihi salam akan bapaknya Nabi Daud alaihi salam akan yang demikian itu, maka mengambil ia akan para, maka menanggung, maka menanggung ia di atasnya tanduan begitu lah. Lalu dibawa pulang ke rumahnya, dibawa, ambil apa, tanduan. Nah, maka menyeru Nabi Sulaiman alaihissalam akan tiap-tiap kerabat orang yang mati dan di dalam padang itu datang mereka dengan karatasnya, itu tanduan deh bahasa anu nih, bahasa bahari, untuk menanggung kaum mereka itu yang telah mati di padang itu. Dan adalah beberapa perempuan yang datang mengambil akan kerabatnya yang mati dengan serta ia meratap, yakni menangis, dengan katanya, "Hai orang yang mati sebab disebut neraka," dan setengah daripada mereka itu meratap dengannya, "Hai orang yang mati sebab ditakut, sebab takut akan Allah Ta'ala." Dan kemudian maka ingat Nabi Daud alaihissalam daripada pingsannya itu, maka menaruhkan ia akan tangannya di atas kepalanya dan masuk ia ke dalam khalwatnya, yaitu tempatnya berbuat ibadah, dan menutup ia akan pintunya dan munajat ia akan Tuhannya dengan katanya, "Ya ilaha Daud, aghadbanu anta ala Daud?" Artinya, "Hai Tuhanku, hai Tuhan Daud, adakah engkau marah atas Daud?" Maka senantiasa ia munajat akan Tuhan itu. Maka datang Nabi Sulaiman alaihissalam dan duduk ia dekat pintu khalwat itu. Maka meminta izin daripada Nabi Daud alaihissalam itu. Maka masuk ia ke dalam khalwat sertanya roti daripada gandum, bukan makanan syair. Maka berkata ia, "Hai bapakku, makan olehmu roti ini supaya engkau kuat berbuat ibadah." Maka makan ia akan roti itu, kemudian maka keluar ia kepada Bani Israel dan duduk ia serta mereka seperti ibadah yang dahulu. Nah, ini daripada saking bujur-bujur ikhlasnya toh, tawajuhnya lawan Allah, sampai nang binatang tuh nah umpat ja katakutanan lawan Tuhan, manangis matian. Nah, ini daripada orang saking bujurnya kuatnya lawan Tuhan. Ada kita nih kadang-kadang jangankan nang tinggal bilang hancur muntung tuh mamadahi, kada mau ampihan orang daripada kejahatan, kada mau menyesal orang daripada dosa. Inya hati kita jua luput, kada bujur-bujur lawan Tuhan. Tapi kalau orang bujur-bujur lawan Allah Ta'ala, dasar apa nang diucapakan itu isi hatinya, takutnya, kemudian cintanya, kemudian dengan ibadahnya jua, apa nang disampaiakan dasar digawinya, nang lain-lain tu manggiring. Walaupun kada bahimat-himat mamadahi, walaupun sakadar dikawani ja, urang baik. Apabila dasar hatinya dasar kaya itu sesuai apa nang disampaiakan. Ada kita nih kadang-kadang menyuruh orang bersedekah, kita gin kada bersedekah, ya orang masih. Kita menyuruh orang bangun malam, kita gin malandau. Hah? Kita menyuruh babaik lawan orang, saurang gin bahuwa. Kita menyuruh orang sumbayang rajin beribadat berjamaah, saurang gin menyaurangan aja sumbayang. Menyuruh orang rajin sumbayang sunat, saurang bawitir aja kada. Hah? Kemudian pulang menyuruh orang takut lawan Allah, saurang makan riba, makan haram kada asa. Nah, kada mampan. Kada mampan, kada mampan tu lah. Kada memberi bekas lah itu. Ya, kada menghasilkan apa-apa lawan urang. Karena dari kitanya kada. Tapi kalau memang kita bujur-bujur, takutnya kita lawan Allah bujur, kemudian ibadahnya kita bujur, kemudian kebaikannya kita bujur, jauh maksiatnya kita bujur, lalu kita sampaiakan lawan orang pulang untuk perintah ibadat dan larangan maksiat, takut lawan Allah, tapi kita sudah kaya itu, insya Allah orang itu dapat. Kaya itu jua. Ya, jar guru bahari, jar guru Sompol bahari madahi kita tuh lah. Mun ikam tuh isi makanan nang haram, kaya apa kah bagusnya ucapan ikam, kada kawa maasi urang. Sekadar nah, talingan kanan masuk, keluar talingan kiri. Tuh guru Sompol dulu mamadahi kita, menasihati kita. Waktu kita dapat izin pengajian, waktu itu kita diizini sidin untuk pengajian, untuk membuka majelis lah. Lalu dipadahi sidin, makanan sidin jaga, jangan sampai nang haram. Pabila nang ikam makanan nang haram, jar sidin, kaina masuk tali, ucapan kam tu didangar urang, cuma masuk talingan kanan, kaluar talingan kiri. Kada menyebabkan urang itu kawa mamakai. Jakanya misalnya pang, kita sambat lalu masuk ke talingan kanan urang, lalu masuk ke hati urang. Nah, maka urang tu kawa tuh mamakai, karena kalakuan ini kan apa jar hati. Itu kota. Apa jar hati kalo kita nih handak apa, musti dari hati dulu. Handak makan, nah lalu tangan manjumput, muntung banganga. Itu kalo. Nah, kita ucapan-ucapan kita, perintah-perintah apa, suruhan-suruhan kita, ajakan-ajakan kita nang baik-baik sampai ka talingan urang. Nang haram-haram kita sampaikan, kita larang urang sampai ka talingan urang. Tapi kalau kita nang menyampaikan ini kadada sama sakali bujur-bujur lawan Tuhan tu dekat, kuat, taat, maka nang di talingan ini nah kaluarnya ke kiri. Nang kanan masuk ke kiri kaluar, kada singgah di hati urang, lalu kada jadi kebaikan, kada jadi pakaian urang karena kada di hati urang masuknya. Lain ja nang urang tu nah, masuk ke kanan, turun ke hati, pandir kita nih didangarakan urang, masuk ke hati. Nah, maka jadi, maka parisi hati urang dengan nasihat kita tadi, dengan masuknya, dengan isi hati urang itu masuk apa, dengan masuknya nasihat kita nang baik, larangan nang jahat masuk ke hati urang, lalu urang kawa mamakai karena gawian ini tergantung hati tadi. Apa sebabnya? Makanan nang haram jar sidin. Sani sidin kaya itu dulu, ya sidin mun ikam makanan haram biar nang kaya apa aja bagus kata-katanya menyampaiakan, tetap urang kada mamakai. Tapi bilanya makanan halal, kan bilanya kita makanan halal, kalakuan kita ni pasti bagus sudah. Pabila kita ni makanan nang halal, itu pasti sudah gawian kita ni baik, baik. Ahli ibadah kita, takut kada mau maksiat, itu pabilanya makanan halal. Rasa kulir ja, aku malam ini ja, aku kira-kira kada, aku kira-kira malam ini kada sumbahyang malam kalo nah, aku nah asa uyuh aku nah. Datang di mana-mana misalnya jam 2, setengah 2, setengah 2 nih, handak sumbahyang mangantuk banar jua sudah. Ayo aku nih istirahat sana. Biar kada apa-apa dahulu malam ini istirahat lo, kada sumbahyang malam. Sakalinya babaya jam 4 atau setengah 5 kan belum subuh lagi tuh. Tabangun, kada nyaman kada sumbahyang, sumbahyang. Kenapa? Itu pengaruh dari makanan nang halal. Nah, sudah aku kira-kira ya ini kada basidakah dulu nah. Kada basidakah lo. Karena ini duit nah babayanya aja nah kalau kan nukar ruku macam-macam aja. Sakalinya babaya ada urang lalu. Uma ja aku asa kada purun pulang, bila kasihan banar bari maras pulang. Ayo barang aku baliakan sadikit saurang barang aku lawan aku. Nah, itu halal pengaruhnya. Kada kawa ditahan bila sudah makanan tu halal, kebaikan tu kada kawa ditahan. Kalau kita makanan nang halal itu kebaikan tu kada kawa ditahan-tahan, pasti tagawi tarus. Tapi kalau sudah makanan nang haram, itu kajahatan nang kada kawa ditahan, kabaikan nang kada kawa didurung-durung tatap kada manggawi jua. Kan jadi sumbernya makanan jua pang lah, makanan. Bahkan apa jar? Orang nang makanan nang haram baibadah itu makin menyebabakan mudarat. Urang nang mamakan dari makanan nang bakas hasil zalim lawan urang lain, hasil manyakiti orang, maambil hak orang, itu inya baibadat bukan mauntungakan, malah manyakiti ka dirinya saurang. Jar Tuhan lawan para nabinya, lawan nabi-nabi sidin, sampaikan kepada ummah hamba-hambaku, nah, kepada hambaku nang menzalimi orang lain tu nah, jangan baibadah lawan aku, jangan mangingat aku, karena bila inya ingat lawan aku, aku ingat jua lawan inya. Bila inya maingatakan aku dalam keadaan zalim lawan urang, maka aku maingatakan inya dengan kaina murka dan laknatku lawan inya. Kecuali inya membulikakan, kecuali minta halal, minta ridha kepada orang nang dizaliminya, atau membulikakan harta nang dizalimnya lawan orang tadi. Jadi jangan main-main lawan manusia nih, berbuat salah jangan dianggap enteng. Salahnya lawan manusia, menyakitinya lawan manusia, mengambil haknya manusia, itu akan menyebabkan kada jadi hasil apa-apa kita beribadah lawan Allah. Bahkan ibadahnya urang nang zalim lawan urang menjadi tambah siksa, tambahan adab dari Allah, bukan menguntungkan. Nah, kalau dalam kitab Minhajus Sawi itu keterangan itu semalam dibaca tuh. Ya, jadi makanan itu penting. Jangan sampai nang kada halal. Usahakan semaksimal mungkin, sekuat tenaga. Ini orang bersih, Nabi pang lah kelasnya lah. Nabi Daud Rasul pulang. Kaitu jua ya bahari. Nang tuha-tuhaan bahari tuh, Habib Ali Kuitang, kaitu jua bahari jar sidin tuh kan. Habib Ali Kuitang itu, anu, di zaman sidin tuh jar, kalau di acara itu, karena sidin waktu itu tuha pang. Karena Habib Ali Kuitang tuh ratusan umur meninggal. Habib Ali Kuitang tuh 100 labih meninggal. Jadi setiap si acara bahari sidin ke anunya tak, apa ngarannya, talqin dikir nih. Talqin dikir. Talqin dikirnya sidin. Jadi jar sebelum sidin batalqin dikir tuh sidin kena anu dulu model kayak bacaramah tah. Tapi sederhana bahasa sidin, kada nang anu tah, nang sendengar orang tua ngarannya kan suaranya santai apa. Kita jar sidin kena akan menemui kematian. Kematian itu jar sidin kita kena sakit, nah, model kaya itulah. Sangsara itu, kecuali jar sidin kita itu mengucap dikir sebelum mati, kecuali kita meninggal dalam keadaan zikir, hanyar selamat. Model kaya itu nah, bahasanya kaya anunya dengan santainya, dengan apa, dengan tujuannya atau kaya itu, kaya itu. Lalu kena sidin tu jam baca zikir. Afdalu ma qultu ana wa nabiyyu min qabli, atau afdalu dzikri la ilaha illallah. Getar sih suara, manangisannya bahari orang hadir itu nang paham kada paham manangis. Dasar bujur apa nang diucapkan sidin tuh, ya kaya tuh nang rasa dasar wayah itu nah kejadiannya. Lalu dengan ucapan la ilaha illallah tadi, gementarnya, apa, berdebarnya perasaan ini, takutnya kepada Allah, lalu nang terjadi kaya itu tadi. Nah. Nya hati orang nang bujur bersih. Habib Saleh Tanggul ja bahari kaya itu jua. Kena bila sidin tuh ada hadir di acara, kena ada urang tuh nang ceramah, nang lain ceramah, sidin ceramah, maksudnya ada nang ceramah, cuma urang nang ceramah tadi kena kada apa ngarannya, kada membicarakan masalah kebaktian lawan kuitan, kada membicarakan masalah kewajiban sumbahyang lima waktu dan siksanya bila meninggalkan lima waktu. Sidin kena baasa pulang, badiri baasa. Bagi sidin. Lalu sidin kena baasa pulang. Nah, sidin kan santai aja menyampaikan, sederhana bahasa sidin. Jangan di sini bila ada kuitan dihormati, dimuliakan, diistimewakan. Karena kuitan itu adalah pintunya untuk dekat dengan Allah. Murka Allah, murka. Allah Ta'ala murka bila kuitan murka. Allah sayang bila kuitan sayang. Nah, maka janganlah sampai dimurkai Allah. Ah, itu sidin. Nah, ucapan sidin nang sederhana itu tapi manangisan bagi orang. Nang bakas lawan kuitan durhaka, buliknya minta ampun. Nang bakas sumbahyangnya kada kakaruan mangkada. Kenapa jadi orang itu gak nyamannya dengan ucapan santai, dengan sederhana, tapi menyebabkan orang dekat dengan Allah? Karena orangnya nang bersih sudah, karena tulusnya hati, bersihnya hati, dan kelakuannya bersih, lalu Allah cinta. Orang-orang dicintai Allah ini membawa cepat kepada Allah. Kayak Nabi Daud ini contohnya. Binatang gitu, maka matian takutan jua tuh makan di sendusaan itu. Bilang betanduan jangan bulikan. Banyak nang mati, nang kada mati ya menangis jua. Maka nang kada nusi aja tah, nang kada manusi aja, nang lain-lain itu jua. Nang binatang tadi umpat jua menangis, takutan jua lawan Tuhan. Kalau disiksa, kalau diadab, kalau dimasukkan ke neraka. Kan karena sidinnya memang bersih, karena memang sidin karena Nabi Rasul lah, jelas saya sudah. Makanya kita nih lah, bisi anak, kita nih, bisi anak, misalnya bisi murid. Nah, kita-kita ya dulu mengintrospeksi diri, rusaknya anak kita, rusaknya murid kita, kita ya mengintrospeksi diri, kerusakan kita nih di mana. Taubat kita ya ditingkatakan, berarti kita jua nang salahnya. Jadi nang taparak lawan kita nih orang kada baikan kayak ini. Jadi nang kita padahi ini orang kada maasi kayak ini, kita jua salahnya. Coba nang bujur-bujur baik, jangan usah baimat-imat ya, itu aja jadi sudah. Itu nang bagusnya tuh di antara ikhtiarnya ya memang ada aja pang. Nang jaka ibarat anu tuh nang kada tadas tuh dasar memang takdirnya sudah, dasar memang takdirnya celaka sudah, itu ada jua nang kayak itu. Cuma kada salahnya kita mengintrospeksi diri kita, jangan-jangan sebab kita nang jahat banar jadi sampai inya nih kada dapat hidayah dari Allah, jadi kada dapat petunjuk dari Allah sebab kita ini mungkin. Lalu kita bujur-bujur minta ampun lawan Allah, bertaubat lawan Allah, banyak kita katakan kebaikan, nah, itu nang bagusnya. Walaupun misalnya dasar kada kawa 100% kita handak baik itu, karena memang isi neraka tuh harus ada pang. Ada nang mun baik berataan kosong neraka. Cuma kan kada salahnya kita mengintrospeksi diri itu. Kalau-kalau kayak itu teh. Ya, kamu salahakan aja kena, padahal saurang sumbernya. Nang baik jadi baik orang. Orang kita tuh baik, insya Allah siapa nang cinta lawan kita jadi baik. Kalau kita nih bujur-bujur lawan Allah Ta'ala baik. Kalau kita nih benar-benar dinilai Allah baik, lantaran kita bujur-bujur lawan Allah Ta'ala itu taat. Apa nang disuruh Allah digawi, nang dilarang Allah dijauhi. Kemudian pulang hati bujur-bujur difokuskan kepada Allah, tujuannya baamal. Ingat gerak-geriknya dari Allah. Pokoknya hatinya ingat dengan Allah, kelakuannya itaat kepada Allah. Siapa aja nang cinta lawan kita menjadi orang nang dicintai Allah jua. Diubahakan Tuhan orang tuh jadi baik jua berataan. Hah? Kalau mun kita bujur-bujur baik. Mun nang kita misalnya kada baik jua, biar nang jangan orang mamaraki, manasihati tuh orang yang kada apa-apa, bahkan bisa jadi rusak. Napa nang dibari makani orang barang basi? Nang manyuapin ini tangannya rigat, makanannya bagus saja, nasihatnya bagus saja. Nasihatnya nih bagus saja. Nasihat itu kan bagus dari Quran, dari hadis, itu bagus. Tapi nang manyuapin ini, nah tangannya rigat, baracun. Tangannya baracun. Babaya nang mamakan ini mati ai jar. Kenapa kaya ini? Kada bagus makanan. Kadanya makanannya pang tangan nang manyuapin nang ada racunnya. Kaya itu jua. Nasihat itu bagus, tapi nang menyampaiakannya ini siapa? Tapi ada kalu jar perkataan misalnya Sayyidina Ali, "Undur ma qala wa la tandur man qala." Pandanglah ucapannya, jangan sampai memandang nang maucapakan jahat kah apakah nang maucapakan itu terima aja. Itu bujur di sidin. Itu supaya kita jangan sampai meremehkan orang. Kita jangan sampai menghina orang, kita jangan sampai merendahkan orang. Bila ucapan baik kita terima, kita amalkan. Jangan kena melihat orang kada baik lalu nang bagus pun dijelek, dianggap kada bagus saja, jangan. Itu sidin melajari adab, sidin melajari cara nang bagus, Sayyidina Ali. Sidin melajari nang bagus, sidin melajari cara. Tapi bagi kitanya jangan sembarangan. Kalau kita sudah, kalau kita handak mauntungakan orang, kita mah berbenah diri, orang berbenah diri. Arti berbenah diri itu babagus-bagus, berusaha dalam baik. Mun kita handak baik, mun kita handak baik, mun handak orang tuh baik sebab kita, kakawanan kita baik sebab kita, jiran kita baik sebab kita, urang nang berbuat baik sebab kita, urang nang cinta baik sebab kita. Mun handak kaya itu, kitanya nang salalu maningkatakan kebaikan, kitanya nang salalu bajauh dari maksiat, kitanya nang salalu takut dengan Allah, kitanya nang salalu ingat dengan Allah. Insya Allah urang jadi baik diulah Tuhan. Bila kawa kaya itu kita. Ini Nabi Daud santai aja sih. Nah, piam sidin kaya apa? Ibadahnya lawan Allah, takutnya dengan Allah, sampai 7 hari menangis, sampai kada kawa makan bila kaganangan nang salah. Padahal kada salah bujur nih. Jawabannya kada layak banar bagi tingkatan nang mulia kaya itu. Nah, jadi kita makanya mengintrospeksi diri kita. Dan berkata Idza qala rahimahullah ta'ala, kharaja Daud dzata yaumin bin nasi ya'idhuhum wa yukhawwifuhum. Fa kharaja bi arba'ina alfan, famata minhum thalathuna alfan, wa ma raja'a illa fi asyratil alafin. Apa tak ada hadis Nabi kah apa kaya lah? Seandainya jakanya tahu jar sidin, jakanya tahu nah kita nih keadaan kita, keadaan kena di akhirat, niscaya banyak menangis daripada tertawa. Banyak menangis daripada tertawa. Jaka kita dilihatakan neraka, banyak menangis kita daripada tertawa karena takutannya tuh kalau masuk neraka. Maka pulang masuk neraka ini kada sakahandak kita, masuk surga kada sakahandak kita. Kita kada kawa manangkal, kita kada kawa manangkis, manangkal, mencegah diri masuk neraka tu kada kawa kita. Mau kemudian pulang memasukakan kita ke dalam surga kada kawa, kada kawa jua kita, kada kawa kita nih masuk dengan surga dengan sendirinya kada kawa. Tu samuaan Allah nang mahandaki. Masuk neraka karena dikahandaki Allah, masuk surga karena dikahandaki Allah. Nah, jadi ini nang khawatirnya kita. Maka Allah Ta'ala pulang kada kawa diatur. Walaupun paibadat mun Tuhan menghendaki masuk neraka, ya neraka. Adil aja Tuhan, karena memang miliknya jua samuaan. Ai nang kaya di kita, kaya kita tuh, mun di kita jua samuaan. Kita bisi makanan, kita bisi makanan, kita buang kah makanan tu, kita makan kah? Di kita kalu sakahandak kita. Urang managur, urang masalah. Apa milik kita, sakahandak kita aja. Nah, kita urang nang ahli ibadat dimasukkan ka neraka, bisa haja jua, adil haja jua tuh. Karena nang ibadah tadi kada kakuasaan si manusia tu jua, Tuhan jua. Jakanya kada Allah Ta'ala parbuatnya baibadah tu kada kawa jua baibadat. Lantaran diparbuat banar jadi kawa baibadat, berarti kan manusia tu sampai kada kawa apa-apa. Mun kada apa-apa tu masuk neraka kan kada apa-apa jua. Maksudnya bagi Allah Ta'ala kada apa-apa masukkan makhluknya ke neraka. Karena kebaikan makhluk itu kada bujur di makhluk jua, Allah jua nang manulunginya, memperbuatnya. Jadi kada kawa sombong kita baibadat nih, diinjami jua dasar diperbuat jua. Makanya ibadah tetap dikerja, harapan jangan dilepas, itu nang penting. Ibadah tetap dijalanakan dengan kuat, dengan rajin, kemaksiatan tetap dijauhi dengan kuat dan rajin menjauhi maksiat. Tatapi harapan kepada Allah untuk salamat, untuk dijauhkan daripada azab dan siksanya, itu wajib adanya. Jangan melupakan itu. Karena kita kadada daya apa, kadada kawa berhak apa-apa. Dasar memang katantuan Allah jua nang iya. Artinya, ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Matinya wali-wali, ulama-ulama, mereka pun kada habis-habisnya minta supaya husnul khatimah, supaya salamat jua. Dan ini selamat kita seberataan. Mudah-mudahan ya, Ya, selamat tadi kan dasar memang kehendak Allah Ta'ala, cuma jalannya mun handak dikehendaki Allah kaini, jalannya ibadat, jalannya jauhi maksiat. Namun sesudah kita jalani, kita tawakal lawan Allah pulang dengan harapan, dengan doa, dengan pengharapan yang kuat. Adalah keluar Nabi Daud alaihissalam ke padang pada satu hari serta beberapa manusia karena ia berkehendak menasihati akan mereka dan menakutkan akan mereka. Maka tatkala ia keluar besertanya 40.000 orang, maka mati daripada mereka itu 30.000 dan tiada pulang daripada mereka itu sertanya melainkan 10.000. Han, daripada saking takutnya lawan Allah tah. 40.000 tulakan lawan sidin manusia, 30.000 matian, 10.000 aja lagi nang hidup. Itu kan nang hidup tuh artinya gin bilang baibadat banar pulang begitu. Bakas dinasihati sidin daripada saking napa? Daripada saking hebatnya tah ucapan sidin Tuhan memberi. Kenapa? Karena sidinnya dasar liwar takutannya lawan Tuhan. Kan jadi makanya telah guru-guru bahari telah, guru-guru bahari ya nang wahini ada haja pang, kada nang bahari haja tuh ada. Nang guru-guru bahari tah nang wahini ada haja jua nang manuruti bahari. Kada malapas dahulu mun urang guru nih malajari sudah, guru malajari sudah. Imbah sudah malajari itu sudah mambimbing ibadat pulang. Kamudian pulang mambimbing ibadat bagus. Kamudian pulang disuruh mencari guru nang mambimbing roh pulang. Atau sidin seorang kena nang mambimbingakan. Nah, apabila sudah kaitu, murid ini ilmunya dilajari, ibadahnya dibimbing, rohnya dibimbing. Nah, hanyar kena dilapas untuk berdakwah supaya bujur-bujur urang nang didakwah itu dapat keuntungan, karena nang berdakwah ini urang nang bujur-bujur lawan Tuhan dasar takut jua, dasar beribadat jua, lalu ada hasilnya. Kada mun misalnya dilajari 2 tahun suruh pidato, disuruh belajar bapidato 2 tahun aja dilajari, apa 2 tahun dilajari, lalu disuruh berceramah bapidato, lapas ai misalnya ke masyarakat, inya gin sumbayang kada kakaruan, inya gin misalnya napa beribadat kada kakaruan, nang diuntingnya gin duit haja jua, kada napa-apa lah. Napa nang didakwahi ini makin kacau ai. Ya nang putingnya tu kadanya nang dicarinya nang nasihat lagi, ya nang mendangar nih lucunya banar ai putingnya. Pabila dibawa nang pina nang serius tuh, lalu lah hawai ni jar bulik badahulu lah jar. Bila nang dibawa nang serius nih, hawai nang mendangar. Kenapa? Karena nang mendangar ni nang diunting lucu. Nang diunting rami, nang diunting rami, nang diunting lucu. Jadi pabila dibawai nang serius, apalagi nang sampai nang betetangisan, nang mana mulai, ya nang bulik kadada selera. Kenapa jadi kadada selera dibawai nang bujur, dibawai nang baik, dinasihati nang benar? Kenapa diserang? Karena memang tujuannya kada itu, tujuannya rami. Kenapa jadi tujuan rami? Karena nang datang ini, nang manasihati ini bukan kontaknya kepada Allah, tapi kontaknya kepada dunia. Itu hasilnya. Kalau kontaknya kepada dunia, maka nang menyambut pun karena dunia, bukan karena untuk dekat dengan Allah. Matinya napa jar Nabi? Akhir zaman itu banyak muncul kaina ulama su, ulama su. Nang kadada dasar ilmu kadada, kemudian inya kalakuannya kada baik, kalakuannya lawan Tuhan kada bagus, nang penting bisa bepandir, urang katuju, kayapa caranya pulang urang katuju nih, apakah balalanjian ka muntung? Nang penting urang katuju, bepandir, dapat duit, hasil sudah. Nah, apa hasilnya ya bila ulama su nang timbulan nang kaitu? Sesat jar Nabi dan menyesatkan. Ya tadi bukan dapat hidayah tapi dapat laknat. Ya nang makin mana makin babagus, mana makin bajahat. Nang kaya bahari aja, nang kaya manuruti urang dahulu aja. Baca kitab, misalnya nasihat, itu aja. Orang mau alhamdulillah, kada mau kada masalah. Nang penting ikhtiarnya barang lo dibagusakan nang kaya dahulu. Itu gin jaka imbah tu hasilnya kada kaya orang bahari jua. Karena orang bahari bersih, saurang ni banyak nang kada bagus jua lagi dimakan macam-macam. Cuma paling kada ikhtiarnya tu dituruti. Ada ini ikhtiarnya saurangnya kada baik, ikhtiarnya menyalahi pulang daripada orang nang bahari, mana makinnya. Urang nang berhasil kada menyesuaikan kepada ikhtiar urang nang sudah berhasil. Saurangnya kada bagus, ikhtiarnya luput, nah pada hasilnya kadada. Lalu kena masyarakat tu pentingnya pulang, lalu ha. Ada kena nang bujur-bujur alim bapidato, berceramah, nang bujur-bujur isi Quran disampaikan sidin, hadis disampaikan sidin, kada lagi mahurung, kada lagi mendatangi. Kenapa jadi kaya itu? Kada lagi mahurung, kada mendatangi lagi. Inya sudah anunya sudah kada ada lagi selera nang handak baiknya karena rusak gara-gara itu tadi. Urang tapatuh makan nang manis disurungi pahit, napa ya? Maluak. Walaupun tahu aja nang manis tu ubat, tapi kada sudah kecanduan dengan nang manis, tatap ai taluak nang pahit. Matinya tu dipilah, anaknya bararamian, bararamian, nasihat, nasihat. Kita ni pabilanya urusan nasihat, ayo bapandir dengan nasihat, dengan tegas, dengan bagus. Tapi karena ada hiburan, ya hiburan, bapandir biasa, kada apa-apa. Makanya bubuhan orang-orang saling, orang-orang dikira kadada hiburannya, hiburan banar. Kira sidin hiburannya bajapin kah, ya kalo tu lah. Nah, hiburan orang nah menenangakan diri, manyapa ngarannya, kan kita ni ngarannya gin manusia, ada jua rasa kadang-kadang jemu lah apa, ngarannya gin manusia. Kalau urusan nasihat, ya nasihat. Kalau urusan ilmu, ya ilmu. Caranya dengan bagus, menyampaikan dengan baik. Dengan hati nang bujur-bujur kontak dengan Allah, karena ilmu itu di Allah. Jangan sampai kena nyampaikan ilmu tapi ingat kehebatan saurang, sirik kena saurang, urang kada dapat apa-apa, saurang sirik. Jadi hati itu bujur kontakakan lawan Allah, karena nang bujur-bujur bersifat ilmu itu hanya Allah. Jadi apa nang kita sampaikan itu memang ingatakan dari Allah. Jadi kita salamat daripada syirik, urang dapat berkahnya, dapat ilmu, dapat kebaikannya. Nah, kalau urusan ilmu, ya ilmu. Kalau urusan hiburan, ya hiburan. Bakasidahan kah? Nah, hiburannya kah? Ada di urang spesial kasidahnya. Sampai nang bejapin, baapa kan hiburan di urang. Ada masanya, masa nasihat ada nasihat, masa hiburan ada masa hiburan. Ya kan serius ada, begaya ada, wayahnya. Bah itu ada. Ya apabila rapi gitu, bagus kaya makanan jua tu lah. Makanan tu misalnya. Makanan spesial, wadai spesial, mun makanan nasi campur lawan wadai, kada rami am. Wadai, wadai, makanan ini kan sama pada makanan nih, cuma bedakan bila wadai ini jangan bekicap. Salah. Nasi sop buati kicap, kada masalah. Pasangannya pas saja, tapi kalau wadai jangan dikicapi. Ya, apabila kada pas tu kada bagus, kada rapi, dan kada hasilnya kada baik. Kaya orang nang dua laki bini tah, masa serius, serius, masa begaya, ya begaya. Mun serius saja kada beranak sebenarnya. Mun begaya aja pulang, kada bawibawa, kada mau menurut kena pulang. Jadi ada wayah-wayahnya. Nah, jadi Nabi Daud, nah, mudahan kita nala banyak nang kaya itu nah. Nah, itu nang bagus nah, khairun nas anfa'uhum linnas, ya Nabi lah. Sebaik-baik manusia, manusia nang bermanfaat bagi manusia nang lain. Ini ada kalau aja siapa tah di Bundusu tah, Habib siapa ngarannya sidin, Habib Abdul Muhammad bin Ahmad Al-Mukhtar. Habib ada dulu Habib bakisah sidin. Bahari nya sidin ada Habib dulu bakisah nang kisahkan Habib Muhammad tu nah. Habib Muhammad pernah bahari di anu mana, di mana ngarannya, sidin duduk di kereta api tu nah, duduk di kereta api. Banyak ai nang kada Islam tu mahadang kereta api jua tah. Manunggu nih sama di ruang tunggu rupanya di kereta api situ. Sidin duduk situ jua. Nah, berapa banyak orang nang cangang lawan sidin nang masuk Islam, nang kada Islam. Hah? Baik melihat sidin langsung dapat hidayah dari Allah, bertaubat nah. Minta syahadatakan. Banyak. Kemudian lagi melihat wajah sidin, kada nang mendengar ceramah sidin apa kada, melihat sidin lah. Nang kada Islam banyak, nang masuk Islam, nang bakas nang nakal-nakal banyak pulang bertaubat. Daripada saking dekatnya lawan Tuhan tah, daripada hati orang selalu kontak lawan Allah. Jadi kebaikan inya kaya nah, bila kita nih lah baminyak harum, ini taumpat nih mencium bau harum nang sekitar kita nih, bisa taumpat harum jua barataan. Tapi mun di sini nang membanam acan, bau acan barataan nih. Bila orang tu selalu dengan Allah, maka seputarannya itu mudah aja dapat kebaikan dari Allah. Jangankan maingatakan Allah, maingatakan wali aja, Pak. Inda dzikril aulia tanzilur rahmat. Ketika dikuya, dikisahkan kisah wali, itu dapat rahmat, apalagi zat nang wajibal wujud Allah Ta'ala nang maha hebat itu. Makin hebat. Dan adalah Nabi Daud tadi 40.000, 10.000. Matian lah banyaknya, tapi mati dalam ketakutan kepada Allah, bagus. Dan adalah Nabi Daud alaihissalam yang itu menaruh dua hamba perempuan yang amat elok rupanya. Maka tiap-tiap ia menangis karena takut akan Allah Ta'ala, maka menundukkan ia akan satu hambanya yang perempuan itu di atas dadanya. Budak kan, budak tu anu pang, boleh hija. Dan yang satu lagi duduk di atas kedua kakinya. Nah, karena takut hancur akan tubuhnya dan segala anggotanya itu, dan karena takut ia mati sebab yang demikian itu. Dan adalah Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu apabila datang akan dia takut akan Allah Ta'ala, maka berkata ia bagi burung, "Laitani misluka ya ta'ir wa lam ukhlaq basyaran. Laitani misluka ya ta'ir wa lam ukhlaq basyaran." Artinya, hai burung, mudah-mudahan aku jadi seumpamamu dan tidak aku jadi akan manusia. Apa burung tu? Kada berdosa. Burung tu napa? Salamat. Burung itu apa? Nah, nang kada disiksa kaina. Nang dia. Kadada hisab, kadada apa-apanya. Dan adalah Sayyidina Abu Dzar radhiyallahu anhu sangat ia takut akan Allah Ta'ala hingga berkata, ya sahabat makamnya lawan Nabi, napa kumpulannya lawan Rasulullah. Jelas ai sudah hebatnya, takutnya, macam-macamnya. Rasulullah nang diparaki sahabat, Bapak. Ya, nang jangan takutan masalah perang tu, malah betawar apabila Rasulullah kita perang, padahal mati nang dihadapi. Padahal nang dihadapi ini kan mati perang tu nah. Ancamannya mati bila perang tuh. Ya, tu maka sahabat itu mendengar perang itu barabut. Masing-masing menawarakan diri. Kenapa jadi sekuat itu? Mati dihadapi tuh. Ya, tu maka rajin aja dalam kebaikan karena imannya kuat. Keimanannya hebat, keislamannya hebat. Kenapa? Satrumannya Rasulullah ada di situ. Nah. Ada Rasulullah di situ. Nah, jadi kita nih lah, pabilanya pina kulir kada ibadat, ingatakan Rasulullah, rajin-rajin mengingat Rasulullah, baca salawat. Maka dasar ini jaka ibadat tuh dasar nang fakta nih, fakta lah. Wayah ini kan, wayah ini nih, salawat ini banyak, lebih banyak daripada bahari nang maamalakan. Ayo bahari burdah kada tahu burdah, maulid kada mengerti maulid, ya paling nang tuha-tuha. Baca salawat jarang. Di langgar pun sumbahyang gin jarang nang kakanakan tu. Tapi wahini pang rami ja, mangajian kakanakan rami, sumbahyangan rami. Karena salawat ni pang mamakmur sudah. Baca burdah, bapajam aja kakanakan. Nang hapalnya asa manyambat, nang kada hapal guring pang bapajam. Kada langka lagi, banyak hapal kaya burdah, banyak hapal kakanakan, maulid banyak hapal. Jadinya baca salawat itu kada tarasa rami-rami dalam salawat, lalu hatinya bagus. Biar nang tabukaan mangaji, tabukaan baibadah. Nah, Rasulullah. Rasulullah ini makhluk nang paling dekat kepada Allah. Siapa nang dekat dengan Rasulullah, pasti kada dekat dengan Allah. Pasti dekat dengan Allah itu pasti. Asal bujur-bujur dekat aja. Nah, di antara dekat dengan Rasulullah, ingat dengan Rasulullah. Itu handak dekat. Nang bagus lagi mutabaah nang pakaian kalakuan kita nih pang manuruti Rasulullah, perjuangan-perjuangan Rasulullah dituruti, kalakuan-kalakuan Rasulullah itu ingat aja sudah masuk dalam keadaan ingat lawan Nabi itu sudah termasuk dekat dengan Rasulullah. Ingat aja, makanya di antara ingat itu ya baca salawat. Itu obat hati nang kulir baibadat nih. Obat hati nang kulir baibadat, obat hati nang kada ingat lawan Allah Ta'ala nih, adalah nang paling ampuh obatnya adalah mengingat Rasulullah. Mengingat Rasulullah dengan ucapan, ya, salawat. Mengingat Rasulullah dengan mutabaah, dengan manuruti, ngarannya mutabaah. Mengingat Rasulullah dengan perasaan selalu Rasulullah, ngarannya mutabaah batiniyah. Zahir, kalakuan, batin, ingat terus dengan Rasulullah. Itu obatnya, jar Guru Sekumpul bahari. Ingat dengan Rasulullah itu pembersih hati nang kaya apa tuh ngarannya? Nang kaya